Thanbang Samai Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Keche kebe arideng kedamjui Karbi Anglong puthot methang arideng kachevangthuji aphan hamphang asong klembang atum kabor-i. Pijor vijar angkang arlosi ongdung keche kebe aso atum dochot pusi chinichot. Bonta Karbi Anglong arlo prekjam ahavar along Karbi alongle arnivang si hongmen kevang keche kebe atum kachiraipi alam kachini atum jumhek tahai. Karbi Anglong ahempi mate Karbi Anglong achethe pulote Diphu rongsopi henlo. Athe ladaksi KAAC parjap tanglo. Bonta Diphu rongsopi amata Karbi alongle kejokvan ave tanglo puke chiklangdaklo. Lasonsi Diphu Horilal Bosti along APHLC amaiphu IAS retired J I Kathar amethang patta dolor alongle inut Babul Chakraborty pu akeche oso kecheng ako ke longle nanghonpipo pu amat nonke nelongle pu cherai thiplo. Lasonthotsi laso adung Liladhara Teron alongle sitame Rafiqul Rahman cherai bor-idetlo. Diphu rongsopi alongle jongsi keche kebe aso arideng pen pajok thekthe pulote Karbi akhei aphan mesen angthek kalilo, phere meme angdeng alongsi dolo pu athe pi-en ponsi song chibupe pin pen Karbi akhei apharman kaiketa aphrang karjap hamphang asong atum chepengsi Kangbotang alongle puthot Karbi arideng chevanthuji aphan bor-isi nujok kesomdam tanglo. Pini ke J I Kathar Liladhar alongle si cherai pidetlo. Penap penapde ke MLA Darsing Ronghang, CM Tuliram Ronghang lapen kaprek kaprek alongle along ta keche kebe aso atum longle kithiji aphan kabor-i do pulote haladak ta Karbi pu chepathesi song dhorom party alam pen chibupe pin pen pajok dun nangpo. Lasi Karbi akhei atum keche kebe aso atum aphan anam pen longle kepek ingtonnon, thurinti non, nangvarinti non pusi hamphang asong jabang atum solangdo Karbi arat aphan choningri pon. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Market adung amat kopi ajoine si nanglitum dak an vang nangkoklo? Athepi abang atomon nangkejap kecheng pulo tangte PGR VGR atomon kejapsi kechenglo. Longle helo isi akhei along echethe pulo tangte lapen epai lapen echethe pu ne pilo pule longle helo lapen lamki kethenei ta longle helo. Apotsi PGR VGR alamki along halaso abang nangchesong bai KSA, KSYC lapen KATSSA pen chenglok allies organization atum pen pini chesong bom vangbomlo. Lasi laso kachesong bom pen aphrang na pulo PGR VGR ke amen si kehokchot. Jasemet lake longle a-movement lapen longle alamki. Pini Karbi Anglong along jongsi elongle ave tanglo pune council apangni thai avedeji, ahemprek ta pini parjap thai avedeji apotsi halasonthotsi pini PGR VGR kachesong pleng plelang chunchelang. Halaso angbongsi pini komane Teron hem alongle, komane Ingti hem alongle, mane Kro hem alongle pu Karbi Anglong along longle kithi bor-i varet, kacherai bor-i ret pune Karbi Anglong atok ano abang haladak abang dopik lapuson. Karbi Anglong atok ano pini non Sarthe Phangcho alongle tong hadak pini hadak eviction klem-etlo. Council atum pen lapu lapen alang akiro lo, rat pen chesong nangkoklo, Karbi thurpak pen kachesong ajok abangke pini Team Karbi Anglong atum ta eviction klem na hala abang atum chan chorolo. Ta lasonthot thakthak Karbi Anglong along dopiklang eviction keklem nanglang. Komane patta ke Karbi che-ot dongji, ta alongle kacherai komane Bengali. Patta ke che-ot dongji, khajana ta pibomji, alongle kacherai abangke komane Bihari, komane Bengali abang achar pen kevang atum si dak longle nangcheraisi, নাই, এইটো আমাৰ মাটি হয়, আমি ইয়াৰ পৰা নাযাওঁ pusi putekangji. Netum alongle, netum alongle chethek loran ta pini alangtum pu-i. Lasi amo hejong ke pini pen ke Karbi Anglong along, along ko-ansi lason Karbi alongle kaparok atum kacherai bor-i ma, komane bondhok pilo pule bondhok kevoi pu halaso tangka ta dengde lasonsi klemthuji. Halasonthotsi pini Karbi Anglong along, along ko-ansi parok atum ason Karbi alongle kacherai bor-i kedo ma haladak abangke nelitum ahin pen nujok kesom lokpo. Ate halaso nujok kapajok abangke hokpete council lapen arori tu ari atumsi klem nangji tame pini arni la klemkle. Lasonthotsi amo dak la Teron hem alongle abang ta nelitum pa nujok somdam hadak ta itum club ahem kimpo. Hadak ke party song dhorom avelo, non hejong laso alongle abang lake Ingti hem alongle. Amen mention ikji ma? Ingti hem lake J I Kathar ahem alongle, J I Kathar asangho alongle. Lasi pini J I Kathar komatlo pura halatum pudam athai ave. J I Kathar komat party alongsi klem, koso asong lo klem halatum hala ilitum pudamde. The Kathar akur ke inut Karbi Karbak aso. Kathar pulote inut Karbi Karbak aso apotsi pini alangli Langtothipi Kathar Klelinson Ronghang ahem arnam kethe kechorpi. Nijang Karbi Anglong Langtothipi Klelinson Ronghang ahem Siding Recho kethok kejirpon. Laso kethok kejirpon lake vomut vokan ta mesen lapen kahelo keklang ponpi pusi alangli Ronghang asangho pen nangpachini. Lapen laso kecharlipon lake akesar avophang kapajutlo pusi nelitum pherangke aphan nangpachini. Lapen laso amei along kecho chepahemphupon lake Karbi Recho Longsing Ronghang aphansi chophapon. Lapen laso amei along Hamren constituency EM Mogolsing Timung tame nangchetong. Lapen Socheng constituency MAC Harsing Rongphar tame nangchetong. Lapen kaprek kaprek kethe keding atum tame nangchetong. Haladak non kikhibom irrigation a-board chairman akehai Dhonsing Dera. BJP a-party along keklem abang lo, i government along karjap abang inut council along kikhibom board chairman akehai Dhonsing Dera longle hadak ningkan ko-an pen along hadak Bihari Bengali atum longle cherai bor-idet, la ta main Kheroni main market alongle along hadak si arnivang Karbi atum saki dun kangni adim lo. Ta longle malo cherai pulo tangte hadak Bengali Bihari atum si hadak longle kacherai. Tame halaso longle na pini board chairman kikhibom inut akehai Dera Sangho alangli amat ta laso longle chepajok thethelang pune council ajakong lachot lo ma? Council ajakong lachot lo ma? Lasi hala pen abang isi katherak meme. Pini Karbi si kethe ti, Karbi si kachingrum ti, Karbi si kangtang ti pu bom tame pini council kacharibom ajakong kedovek atum ta pini parok arideng pen pini longle chepajok thekthe. Halaso apotsi pini itum rat pen thurpak nangkoklo. Pini rong aso rat aso pen pini arjap tang nangkoklo. Itum dak komane song party keklem dak chingrumpet si klem hadak itum jasemetpet kachepangthek ke Karbi, Karbi alongle si kedam pu pensi itum dak arjaplo. Lason thotsi Karbi Anglong atok ano do-an abang hadak itum lujok kesom chenglo. Laso alongle ajoine pen Karbi alongle jok nangji pu amen pen jongsi komane a council kachari atum jongsi itum nangketheng nangkechok, jail nangkethap, nangpasiksak pulo tangte hala abang ke council atum aning rengme ma rengno ma hala ke bang alam itum puthai ave. Ta nelitum ahin pen pen ke Karbi atum ke kasarlang padulo, Karbi atum ke kachesong padulo apot abangsi non longle phelang alam kelong abang ke Karbi atum le avi chepabu bede chepabu abang ave avelo apotsi Karbi atum laso ajoine pen ivi le chepabu nai ta chepabupo. Lapen anparta non ladak ke lake Diphu main market along amat katherak meme nai abang ke. Karbi atum kethe kiding, council ta ladak si do, circle office ladak akehai lo, kilometer kilometer pu kali, ladak amatsi kedo sitame pini dak Karbi atum achethe abong, Karbi atum achethe kevang karjap kethe kiding adim si pini ladak anta bang parok atum si bang Karbi along nangcherai bor-idet si ladak pen damde, ne longle ne long patta ta ave, thang alo ta ave sitame ne ladak pen thurthe damde pu nai puke hala ke neliphan kali, komane Rongphar mane Tisso aphan anparta Karbi aphan kelang ro pen anparta labang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehai Tuliram Ronghang pen chenglok dak Team Karbi Anglong atum do-an aphansi langplot abangsi labang ke klem. Apotsi non apor abang ke lapen jasemet laso achatai pen pini nujok kesom asonthotsi pini dak party song alam chipupe chepangthekthe, jasemetpet Karbi pusi chepangtheklo. Hala asonthotsi Karbi alongle si netum kacherai, Karbi alongle si chelong nangji, Karbi alongle si jok nangji pu kachesong kasarlang keklem along abang ke nelitum ke mentuni ta therere, netum ke mentuni ta cherere. Lapen anparta Karbi Anglong along atok ano kedo Karbi atum an atum ta nanglitum along komane rong rup along dopiklang lason. Non ason Ingti hem, non ason son Teron hem alongle ke dopiklang apotsi Karbi Anglong along along ko-ansi rong rup along lason alam kedo ma, rong rat pen thurpak ra longle cherai noi. Nujok som noi hadak, longle chepajok noi ta phereri, phere jat phereri. Karbi alongle itum jongsi cheparoka ke pulo tangte, cheparoka abang avelo lapen cheparoka thek nangpo, ne longle pu chehok thek nangpo, lalo. Kathar Sangho ke apor pen tubom. Lapu jo, angton choklim pensi laso abang klemlo. Longle phelang alam ke aputhak lo. Lasi ahokpet abang ke non dak Angtong Ingti akehai lapen Biswajit atum ahin pen solangdo Karbi arat aphan kapachini mek lapen kapachiri mek thek lahelo. 26 constituency along Karbi Anglong alongri longpat along ilitum akhei pen badet akaprek akhei atum kedo dopik. Lasi pini ladak ke emek angden methang hem thekup Diphu kethek kere pu kachikrong adim. Lapen kopi apotsi ladak bang akhei atum labangso longle phelang kachirai kom longpop ma pu abang ke ahokpet abang ke Karbi atum abang ke aihak kanghon kangjinso kethe pen ajok kecheng ho ke ingjinso meme pu laso kangjinso pen amat bang angrop ekelong. Non ko dolang pupe nangchitilup hop, bosta nangchitilup hop pen. Hala Karbi atum ke kangjinso aning kethe pen ajoksi kecheng ahut pe dolonglo. Aphi latum do chiklui chiklui po dodet aphi abang ke kiplungji aphan ako Karbi atum abang ajakong kavedet titi. Laso pen ajok non aphi an abang ke ningkan 10, ningkan 5, 6, 7, 8, 9 nanglelo, ningkan 20 nanglelo, aphi ke ne longle pukok. Netum si ladak kedo, netum la-an ningkan pleng-enlo, netum si ladak kecho-arche, non labangso thengpi the-olo, non labangso chek enghin ke lapu-anlo, halabangsi hisap damlo. Patta komat rideng si kedo lapen hala longle ahemphu vek komat ma hala latum langle. Lapusonlo apotsi Karbi Anglong non apor nelitum labangso asai kedeng nangkok abang ke non ilitum Karbi atum an methang alongle phelang kachiraikom nangji apor nangleroklo. Lasi pini ladak La donni donthon alongle le kachesong pichot lapu kalilo. Non labangso kengkam kechejorji abangke Karbi Anglong along 26 constituency along jitu Karbi alongle, ilitum alongri longpat, ilitum alongle phelang, ilitum akut angthum, ilitum rangtik mitik. Bang parok kona, mana nohok pen kevang kebe keche atum. Bang kecherai pithip bang kepa-ok pondet. Labangso kecherai thip abangke puthot ka methang arideng, methangso Karbi arideng chelong thunangji, chevang thunangji pu akengkam si chejorlo. Lasi lake non kepangcheng lapen solangdo Karbi 26 constituency along tame pini ladak det le labangso ghotona lapu kali dopik. Lapusonsi bang akhei atum ke bagan nangklempo, komane ke kheti nangklempo. Lapuson pensi longle abangke cherai varetlo. Mane abangke lease enpo ningkan pho ningkan kep. Aphi ke latum konat pen lone patta en, ako atum nangselamdet. Duplicate apatta lone nane apatta ta cheselamdet. Lapuson aghotona ta dopik. Ke non abangke labangso alongle along ke lease pen nong kedo ma, ma kopine bhara tong kepilo kaso. Kechengsi abangke lapulo alanglitum longle kehon amen pensi pinilo longle nanglangpipo pu amen lilo. Lahai tame ahemphu atum abangke to ahok bon pu alam lo, mo pen pujai li Karbi atum ke kanghon aning abangke dokok mati. Isi ke kopulo kopupo kilu lone, nente ning keme pu tong ilitum si pupone. Sitame labangso aning keme laso akanghon pen ajoksi bang angrop kelonglo. Lapusi non apor abangke Karbi Anglong solangdo Karbi arat atum aphan ta kepachini mek lapen remek nangpo, kecheparemekji aphan labangso nanglitum achatai pen kethan kangtung abangke non ke labangso akanghon kangjinso aning. Lapen labangso alanglitum aphan labangso alomso dolang pu apor abang pipidet nangpo lapen lease ahormu sitame solangdo Karbi arat atum aphan ta choningrilo labangso a-lease kipi ta ington nangpo. Lapen joijoi pen labangso ilitum Karbi Anglong along council atum sitame thek reset atum alanglitum aphan ta sorsar athai avelo sitame non abangke alanglitum aphan ta kachiningri abangke labangso Karbi Anglong arat amen pen chiningri kangtung abangke aron re pen patta kipi lapen bang akhei aphan patta kipi abang ingtonvek nangpo. Ilitum methang a-Karbi atum aphan jitu nelitum lason ta theklonglo border kedo a-Karbi, inglong kedo a-Karbi non ke non anta patta ave. Sitame non ladak bang aron re pen nangkedo atum aphan abangke hatum aphan renglo renglo ra patta si kahodai. Pulotangte aron kachini abangke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum si chinilo. Lapen hadak aron kethekthe atum kali. Aron ke-ot atum, aron kethek atum kasolai. Lapusi khei chinghon lapen longri longpat chinghon de putangte council akeja atum abang lang chari peme nangpo, methang akhei aphan kanghon abangke, non abangke chipathe nangpo abangsi nelitum tame kachiningri kangtung. Hello. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.